Так, специальный корреспондент ву, метта охьавоьдуш. Хьуьнах доьлхуш ду тхо, Чаймол, да, тхай? Да. Хаза де ду тахана, дуй? Хаттам бу оха, бакъдерг аьлча, зим. Так, бераш бу, бухахь чай, хӀума а кхехкош. Де цӀа воьдуш ву тхойшиъ. Делахь, хьуьнах ваьлла хаттар бош буй те вайша? Так, тхо метте хьуьнах кхаьчча хӀинца. Иза хьалха цхьа дехха цхьа хьаьмча ца дизнера хьуна юкъахь. Так, шуна ма-гарра, иштта хаза хьуьна ю метте. ХӀара вай цхьа тӀом болчу хенахь, цкъа матта цхьа снаряд тоьхна, кино тоьхна, баьккхина боккха кӀог бу хӀара. КӀезиг кӀог бац хӀара, бакъдерг аьлча. Баъ, дайра ву. ТӀекхуьуш кегийчарна дӀагайта ма езара. Даг ца деъча дика дара. Дела ма дела. ТӀаккха иштта охьа некъ хилла хьалха хӀокхахь. ХӀинца бакъдерг аьлча, некъ дӀахьулбелла хӀокхахь. Охо, хӀай. Лаьтта хезаш латтар-кх. Цхьа хьакхарчий, чанаш, сайнаш хуьлу ма аллара хӀо юкъахь, я? Чаггича хӀун дийр дара иза, бакъдерг ала? Со ма гӀо дара вара. Я, ва дац, ва, тӀатӀа ала ма да. Иза, иза ван вовш вари вай шиъ. Вперёд, Сима. Гайшин, ма хаза да хьуна юкъахь, а? Ет горе, дире, я! Йой! Дуьхьал мохь туха схьа а вац. Значит, вай зим лакхахь ву. Вуй? Хьалха хьуьнан олу йина мича вахьара? Хьалха хьуьнан охьа. Хьуьнан олу вахьа вохуш, гара о тӀе нисселан кхуьйруш. Хьала лерг шомаш ма яра, иза де хаьтта. Де дакъа лаьийла цара. Боьхам шекъ уьш бакъдерг аьлча. ХӀара цхьа кӀог бу хӀара бакъдерг аьлча, хӀара хьакхарчий яц. Цара кегийна кӀог буй те моьтту суна. Иштта хьакхарчийш. Иштта кӀогнаш кега бо-кх хӀорш, короче. Хьовсийша, мел хаза кхоьруш долуш, гӀабар ву Мусан. Веза дош долуш. ХӀара тайпа кхоьруш гой шуна? ХӀорш мел мерза хаьий шуна? Иза ма мерза ду уьш. ХӀаъ. Так, хӀара ча домик санна гой шуна? ХӀара обург Зелам Ӏийна меттиг ю хӀара. Домик ду-кх хӀара тӀехула тхов болуш. Так, хӀара гаьнде охьабоьдуш бу, Дала ма хаза кӀур хьажа йоккху. Ах, хӀей-я. Валла, машинца дика ван велла хьокхуш. Ва, иза хаттар. Так, тхо хӀинца тӀекхочуш ду. Я, ва мо вела? О, дера ву. Вай, вообще хатта ма бу эца, мо? Дера ву. Корреспондент ву. А, хатш бетнам. Так, и хьан гуш, цхьа хаза природа гуш йоккхуш шо, вот, байбаш, да, хаза къевелла кхетта молха болуш де. Хьамч, эл хьамч, моссам юкъа йолуш, эца къудойуш. Так, хьан кӀентий цӀе латийна Ӏаш муха. Ассаламу алайкум. Шо хӀун деш ду, муха ду шо? Ах, хьай, хаза гур Ӏажа, а, Ӏийса? Новый год. Новый год. ЦӀе латийларий шуна, я? Дукха хаза латийра, Ӏали. Дала ма дика ду. Дуй кхераме ма. Цхьа хӀума дац кхераме. Рама, хьо волу? Рамзан, хьо ву? ХӀума дуй? Шо хаза йоккха цӀе латийна Ӏаш хьала? А. Ава, хӀокху хаза ду бакъдерг, къамел дац цу тӀехь. Иш валега, кугаш, вач ночкаш. ХӀокху вовшах бетта хала бу, Ӏалбе дикъ. Дайс ца лоӀуш дукъ. ДӀайоле вистхила хьайна. Так, тхо шуна ма гуро метта, са улуш ду де он, хьа дел, хас природа ду де он. Сиса Новый год дазди, бадагаш. Хьажи ву цӀа вена, хьажи снимать вини? Да, накъост цӀа вена иштта, цхьабел накъости цӀахь бисна тхо бадагаш. Цхьабеш вахь дӀасабахна, тхо иштта дерш вовшах кхетта вокху хьа. Вешан стол ма яц ю? Стол яц, хьа юзари кхойшна, да, ну. Шена кхехкаш ю. Сразу стол. Ченг тӀейилна ма яц, мича кхехкаш ю? Ченг тӀейилна. Чайник догӀу тхойшинга дар бакъдигаш, тхо хӀинца беший везе вахана, хьавена. Так. Али, вистхила, вистхила. Хе, дийцу ма дац, чакх. Давай, Ӏадика йойла, Ӏадела. Шийла Ӏадика йойла. Айна я. А.